Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar pen kilometer 9 akehelo Inglong ahavar Lokhon Hanse arong along me rihing a-transformer keheno dak ajoine chiklo jon phli sose me kachethor avarsai avedetlo. Rong arat rihing ame kehingno pen kangting siring aputhak arnisi ke kangting pen kathe-ang nangplangvekji pu rat atum abang aning kethe pensi dobomlo. Bonta bangso transformer kehingno dak pen ajok rong arlo kacharli klimsomar atum anta penang an akasiksak dolo. Bangso transformer kevanji aphan rong arat chingvaisi tangka kachirungji aphan setame mathaponlo. Bonta kedukdet arat saide ajok transformer abang chevan un-edetlo. Bangso kesung aputhak Nilip BLCC Chairman Vinson Ronghang aphan pachinidamsi kaheno dak a-transformer kasemarji aphan dorchit an tangka kerap pi pajirdunlo. Tangka kepidun ateng pen transformer semarponsi penap penap dik angbong rong arlo kedo don 40 arat atum rihing ame chethor longpo. Lasi nelitum sir Vinson Ronghang BRCC aphansi nelitum choningri pen alangli nangrapdunlo. Pusi alangliphan nelitum akiro pilo. Nelitum lapu-an arni pen rong arlo kangting siring kedonang pen pini BLCC Chairman Vinson Ronghang nangkerapdun thek aputhak alangliphan kachoro pajirponlo pusi rat pen ningjepon. Do dak Balian Lokhon Hanse arong. Lasi jo dak nelitum labangso transformer heno dak pen ajok nelitum chiklo jon pho an lo nelitum me chethor longle. Setame nelitum aphan akerap abang nelitum Nilip chairman, Nilip BLCC chairman Vinson Ronghang alanglisi nelitum aphan nangrapdunlo, lasi alangliphan setame nelitum rat pen akiro pilo. Kedo dak Lokhon Hanse Balian alongsi do. Lasi neli ke la transformer aputhaksi ningjelo. Nelitum transformer lake dak heno dak apotsi nelitum chiklo jon phli ne dolo, nelitum chethor longle. Lasi kachibunaiji aphan setame nelitum ajakong avedetlo. Lapen rat pen cha chirung un-edetlo. Lasi sir, pine BRCC chairman aphansi nelitum ako sir Vinson Ronghang aphan choningri thusi ako alangli nelitum aphan nangkerapdun pen laso transformer keheno setame alangli nangpidun pen nelitum bunai longlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.